Can you say I'm coughing in Japanese? 咳が出ています。咳が出ています。I have been coughing since this morning. 朝から咳が出ています。I caught a cold, and I'm coughing a lot. 風邪をひいて咳がたくさん出ます。I'm coughing, so I'll wear a mask. 咳が出るのでマスクをします。I have a hard time because I cough at night. 夜になると咳が出て困ります。I'm coughing, so I can't go to the restaurant today. 咳が出ているので今日はレストランには行けません。I couldn't sleep because I was coughing since last night. 昨夜から咳が出て眠れませんでした。